Mapalakat misan sunegene Bantuk gareng itong asukda Dakan noreng tawong mikakaobra Misan suyat mitas ing kabiyayan Halos pindalan sa mentula Dakan noreng negosyong mitalaka Mitas mo naman kabiyayan Balang baranggening magbalaka Mapalakat matas ya populasyon Dakan lareng kayang barangge Ing sukat at lapat ng sasakupan 27 lareng barukete Ing marangle halos medisana Dagan norem mercelas na divisyon Oreng linup negosyo Pagkisibune ing mabalaka Ay, ay, ay Mabalakat pagkisibune Ay, ay, ay Siyudad pinunlad Ay, ay, ay Siyudad pagkamalan Ang yapag maragul tamo Matalento tamo't masipag Ibalik tamo king populasyon 27 lareng barangge Mumuna neing at lubola Ampon bikalan bari bundagul Bari kakutut ampon kalumpang Kamachiles ampoing bari dao Kitiing maulat abaryong Sasakupaning mabalakan Ay, ay, ay Dap-dap amis ng luwalas Ay, ay, ay Madap-dap resettlement Ay, ay, ay Dolores mamatitang Siyudad apag maragul Amig mong tunesanting Muntatana aliwang barangge Makapagal village Poblasyon Ampoing Marcos Village Baru Tabon Mangalin at Mabiga Baru Tukit Lakandula San Joaquin at ing Santa Maria Kalelaning San Francisco Kagagwang Baryong Peka Maluwalas Ay, ay, ay Mabalacat City is the best Ay, ay, ay Siyudad pinunlad Ay, ay, ay Siyudad ng pagkamalan Ing galing ang pangtalento Ing tune mabalaki nyo Ay, ay, ay Malugod na mabalaki nyo Ay, ay, ay Mapanyaw ang mabalaki nyo Ay, ay, ay Malugod king kaparang tao Itiing tatak at galay Ning tune mabalaki nyo Ay, ay, ay Sa pambalan sa pambyabas Ay, ay, ay Mahuwake Santo Rosario Ay, ay, ay Barangge para layunan Ilareting barangge Mabilog Mabalacat City